Thixo ebantwini phakathi. Let me tell you something. uThixo xa embeka umuntu, he made sure into yokuba lo muntu azangalambi. Azangalambi lo muntu lo. Wabeka inkomo, wayibulala, eyibulalela umuntu. Because in order for you to eat inkomo mayifu, usithini? Igusha mayifu in order for you uthini? Everything esemhlabeni ilungiselelwe yonke into esemhlabeni. If you can come to love, uzibuze into yokokuba uThixo undithande njani na. Kukho izinto ezisidakeleyo esingazaziyo ukuba unobangela ukuba mazibekho because of uThixo esithandeni. Ilanga lenzelwe umuntu ukuze abone emini. Inyanga yenzelwe umuntu into yokuba angagileki ebusuku. Iinkwenkwezi zonke ezi zinto uzenzele ntoni? Apha ke ngoku ekufeni kwezi zinto zizotyiwa ngabantu kwade kwafa nonyana wakhe. Yebona this thing it's about that. But usenzelwa ntoni umuntu? Wenzelwa mna nawe. Mna nawe, but sithe songena isono, zonke i-benefits zomuntu zaphela. Wahamba zonke i-benefit in so much ndakwenzela i-example. Abantu ngoku abasaphili because of benikwe nguThixo. Baphila because of bezenzele. Abasawaboni amandla kaThixo because kungenelwe isono wogqina uThixo inceba yakhe wayi. Jonga, let me tell you another thing. Umuntu besithi wogula, umuntu in him ebe ne self-healing power. Umuntu pha kuye isono singekangeni. Usithi wogula, ukho amandla ngaphakathi azakwenza into yokuba mawuphile but akasekho namhlanje. Because today you can't survive without a doctor. Today you can't survive without a treatment. Because kumke uThixo kwangena isono. Sangena isono. Yabona isono sesingenile, abantu bayaphangela. But bephangela benjalo akoneli into yokuba nokuphangela kasasa. Akoneli into yokokuba endlini yakhe makatye izinto zesiqalekiso. Athathe imali zabantu zendodla ezi bekusuppose uba abantu bayapeya ayozitya endlini yakhe kodwa uyapeya. Ugqwele njena sisiqalekiso. Bakunogilwa inkomo apha abantu bayabaleka bayoyisika iphila. Which means today isiqalekiso it's more than into uThixo wasinika yona. Namhlanje sekuze nakwamasipalata kusaphilwa right. Aba benza inkonzo for abantu bazenza wrongo. Kubi ezindlini zabantu bakhonza uThixo but isiqalekiso sikhona. Ukho abantu abahle even nalanto bephethwe nguSpoki apha ezanto zokuthambisa. Uyabona kanti uzothambisa la? Uyakwazi umuntu uyakwazi uba mhla sisebenzise kanti izibiko. Ufike ilanto umphande endlini ugcwele igrocery yobusela. Nkosi yami. Akusekho nto iright. uThixo wazikhupha ecaleni wathi ziphilele ke sibonga. Abantu bayaziphilela sebesezicaweni. Abantu abanikwa message bayaziromolela.
uThixo does not appear because of isono singenile. Into eyenzekayo namhlanje more than anything sihleli esiqalekisweni. Yabona ndifuna ngoku xa uphuma apha usiya endlini yakho uqale kuwe. Ukujonge le bhatyi kanene le bhatyi zange uyithenge ngeshaka. Ukujonge le bhatyi kodwa akusikubumba semhle namhlanje xa uye. But kukho into ekhomba wrong iprove. Ukuqala apha entloko lamafutha uwafumene njani? Le hempe ezihlangu kulapho ke kuzokuba naka nezihlangu kanene likhona idolwana. Yo, my God. Likhona idolwana endalenzayo. If unonotisa isizathu sokuba ubomi bungabikho right, umuntu ngamnye akusoze ungalifumani iphawu lesiqalekiso esikhoyo ebomeni bakhe. We are preaching but kukho imino ekhomba ukuthi but uSathana make sure into yokuba isiqalekiso esi masihlale ebomeni bakho up until you die. Akonto irongo njengento yokuba ulungise akulungiswa ngapha kwencwadi. uThixo kwakulento esityhile amehlo akasithilelanga amehlo and leli lizwi akasifundiselanga into yokuba masilishumayele. Leli lizwi lilizwi lokulina thina. Leli lizwi lilizwi lokwenza thina sibe right before God but thina inye into siyalishumayela. And ke ngoku apha emhlabeni you qualified ube yinceku xa ushumayele but kwizinto. Even an example. Ndingutata umanqane apha enkonzweni ndingaze ndiyinceku but endlini yam izinto eziphaya zizinto uSathana zikhombayo zezakhe. Adakhombe nabantwana bam. Hambi uyoshumayela ntobanana kodwa aba ngabam. Nokuba wena unokuthi ndiyinceku kodwa kukho izinto bekusuppose uba zilungiswa nguwe. Awukwazanga ukuzilungisa, you failed this man. Ukulungisa indlu yakho. Uzabalungisa njani abantwana bakaThixo ufeyishe kwaba bayi-2? Apha endlini kaThixo you might get 100, 200 rand. I mean abantu abayi-200 but uxakwe yi-2 elapha endlini. So ndizama ukuthi siyathandwa nguThixo. Ekuthandweni kwethu nguThixo after everything ayenzileyo ezimpilweni zethu, did you ever come to God and say, God, thank you? Ndiyabulela Thixo, because if it was not for you, namhlanje ngekingekho. Bazalwane, if unohamba uye paphandle ujonge ubomi babantu abahle, ufumanise ukuthi ba-under isiqalekiso. Let us make sure into yokuba we mustn't go together with isiqalekiso sikhonza uThixo.